Ttmenniɣ labas i tellam. Ad xedmeɣ la vidéo d tameẓyant kan akka-yi. Ad iniɣ kra win i d-iseqsan fell-i, merci beaucoup, tanemmirt-nwen i widak i d-iseqsan fell-i. Ɛla xaṭer acḥal ay ur d-ɛileɣ les vidéos. Voilà, ussan-ayi ur zmireɣ ara. Llant xilla leḥwayeǧ, mačči d ayen ara ken-d-iniɣ ass-a. C'est juste ad d-iniɣ ayen yeḍran deg Lezzayer, surtout tamurt n Leqbayel. Ad d-iniɣ i widak yemmuten, ad ken-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi. Widak ihelken, ad ken-d-ifk Rebbi ccfa. Widak yeqqimen, ḥadret iman-nwen. Qqimet deg uxxam-nwen. Ma teffɣem, xedmet les bavettes niɣ les masques. Ḥadret iman-nwen, ḥadret lwaldin-nwen, ḥadret tarwiwin-nwen, ḥadret imɣaren, timɣarin. Yuɛer mliḥ, mliḥ, mliḥ lḥal. Ad ken-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, yuɛer, même fell-aneɣ nekni aql-aɣ deg lɣerba. Yuɛer bezzaf, bezzaf, ur nezmir uma d azuḥ ara nexdem, ɛla xaṭer nebɛed. Ad iɛla Rebbi kan ttawil. Voilà. D acu daɣen ara ken-d-iniɣ? C'est juste, ccɣel, ur ttxemmimem ara akkit f lehlak-ayi, lehlak-ayi, lehlak-ayi. Xedmet leḥwayeǧ akka-yina i ken-inefɛen, ur ttxemmimet ara kan akka-yi f lehlak-ayina, parce que lukan allaɣ-nwen ad ittxemmim f leḥwayeǧ-ayi kan, diri-t, diri-t daɣen i wallaɣ-nwen, diri-t i tnefsit-nwen, lḥaǧa n diri, tettawi-d daɣen lehlak. Voilà. Ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen, vos proches et tout.